Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы 30 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ашәҭқәа шьҭаҵан Аԥсны Аҳәынҭқарра раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба анышә дахьамадоу Ешыратәи амемориалтә комплекси Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз аԥсадгьыл ахьчацәа Аҟәатәи рбаҟеи рымҵаны, иара убасгьы амҳаџьырқәа рбаҟа аҿаԥхьеи. Урҭ ирылахәын Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Вадим Ҳаразиа, арепатриациа ахеилак аусзуҩцәа, иара убас ҳтәыла иаҭааны иҟоу аделегациақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы аԥҵан хәажәкырамза 23, 1993 шықәсазы, Аԥсны Аҳәынҭқарра Иреиҳаӡоу Асовет ақәҵарала. Уи азы аусԥҟа инапы аҵаҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба. Усҟан ҳԥыза ду илиршеит аԥсуа жәлар рԥеиԥш лашазы акрызҵазкуа ашьаҿа аҟаҵара. Уи ҳҳәынҭқарра ашьақәгылараҿ иара аҟны аҭыԥ ду ааннакылеит ҳәа азгәеиҭеит Аҳмеҭ Ҳапаҭ. Сара абри гәыла-ԥсыла ишәасҳәар сҭахуп. Абри изхәыцыз, ишьақәзыргылаз, еиҿызкааз, харантәи иԥшуаз аӡә иакәын ҳәа сгәы иаанагоит. Владислав Арӡынба Григори-иԥа иԥсы ҭалашьахааит. Иҭахын жәларас ԥсадгьылк шҳамаз еиликааны, еиҿкааны идыруан. Егьи ҳаидызкылауа, дашәума, даԥсума, дашьхароума, дабазинума ҳәа, милаҭк ҳшыҟаз игәра ганы дыҟан. Егьи ҳахьаднакылогьы ҳаԥсадгьыл ишакәу иалкааны идыруан. Абри харантәи дыԥшны ибазла еиҿикааит абри адемографиа ҳәа иҳамоу иаха. Ишьақәиргылаз абри адемографиа изегьы ҳаидгыланы, ҳажәахыр еибыҭаны, ҳаҵагыланы, ҳамчқәа еибаҳҭаны, иаха ҳҭаху ҳшьаднакыло, ҳаԥсадгьыл аҿы милаҭк ҳшеиқәшәо, ҳшеицыбзазо, ҳшықәыбзазо ҳаԥсадгьыл абуаанӡа ҳнанаго ҳәа игәра ганы сыҟоуп. Анцәа алшара дуқәа ҳаиҭааит. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ҳаидызкыло иԥымҵәакәа аимадара ҳабжьазҵо центруп, иҳәеит Аҳмеҭ Ҳапаҭ. Дхынҳәны иԥсадгьыл ахь иааиз ара аҽазыҟаиҵаразы, ориентацион рҳәеит. Абри ҟаиҵаразы иамаҭәахәу изегьы ҟарҵон, иахагьы даара аус бзиақәа шҟарҵо сиздыруеит. Аҩнқәа рзы акәзааит, аҵара азы акәзааит, Ҭырқәтәыла ижәдыруеит, шаҟа арҵаҩцәа анаршьҭин уа Ҭырқәтәылагьы аԥсцәа ҳарҵаразы даара аус бзиақәа ыҟан. Нас абри иаха ҳара ҳауаажәлар дара рпаспортла Ҭырқәтәыла иҭыҵны, визагьы акы рымшәаӡакәа иашаны иааиуазар, демографиа ҳара еиҿаҳкааз усуп. Ҳаидгылан, ҳаицәажәан, иҟаҵатәу, ҳзацәажәашьагьы иҳалшеит. Ҳанеидгылар, иҳалымшо акгьы ҳамаӡам ҳәа са сгәы иаанагоит, аҿар арахь иааҳгароуп. Уи азгьы аԥхьа сара сгәы иаанаго апрограмм университет аԥхьа иҳаргылароуп. Хымԥада, иаҳҳәап, 100 студентцәа иаԥхьара иааизар, ихынҳәӡом. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак иалшо ала ацхыраара рынаҭоит зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа ииасыз, анхарҭа ҭыԥ, аусурҭа ҭыԥ аԥшаара, атәылауаҩра аиура уҳәа, ажәакала, ҳџьынџьуаа рыцхраара есымша иазыхиоуп. Исҳәоша, ус дууп иҟарҵо, азҩадара рымазт, перван ҳнааирак араҟа Аԥсны ҳнааҭаларак, комитет репатриациоуп ҳахьадгыло, изегьы иҳарбоит, ҳраауеит, иаҳҭахула иааҳацхраауеит. Абдель Вахаба Ходыр Циба Ливан дидааӡеит, аха иара аԥсуаа дырхылҵшьҭроуп, ԥшьҩык ахшара драбуп, занааҭла дҳақьымуп. Аԥсны раԥхьаӡа акәны даҭаахьан хәышықәса раԥхьа. Иахьатәи арыцхә инақәыршәаны, даҽазныкгьы арахь дааит. Сҩызеи сареи ҳгәы иҭоуп наҟ-наҟ Аԥсны ҳхатә клиника аартра, иҳәеит иара. Это страна нашей души, то есть мы мечтаем всегда тут быть. Это просто, так, языком трудно этому сказать, это чувство такое, что воздух другой, это, ну, дышим наших предков тут, запах наших предков здесь есть. А вот комитет по репатриации, вообще государство абхазское, оно как-то вам помогает или? Естественно, помогает, естественно, это, без них не могли бы мы сюда приехать. Конечно, помогает. 30 шықәса раахыс аҳәынҭқарратә еилакы иалнаршеит еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла апроектқәа рынагӡара. Аԥсныҟа ихынҳәыз рацәаҩуп. Урҭ аратәи асоциалтә-економикатә ԥсҭазаара иахәҭакхеит, аҭаацәарақәа аԥырҵеит, зхатә наплакқәа аазыртыз ыҟоуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.